Dapatan kajian kami yang pertama adalah tentang perbezaan adat perkawinan tempatan di Malaysia. Sekarang, mari kita lihat apakah adat dan budaya yang sering diamalkan di dalam perkawinan kaum Melayu. Simbolik utama majelis perkawinan orang Melayu ialah akad nikah. Akad nikah akan menentukan sahnya ikatan perkawinan di antara suami istri. Majelis akad nikah sering dilakukan di masjid, di pejabat kadi atau di rumah perempuan. Semasa majelis, bapak pengantin perempuan atau wali yang lain akan menikahkan anaknya kepada pengantin lelaki dengan diiringi oleh seorang tokadi dan beberapa orang saksi. Adat seterusnya ialah majelis berzanji dan pukul kompang. Ia diadakan bagi menanti kedatangan rombongan pengantin lelaki. Seterusnya, upacara membatalkan air sembahyang. Di dalam upacara ini, suami akan menyarungkan cincin atau memakaikan rantai kepada istri sebagai simbol bahwa pasangan telah sah diijab kabulkan. Selain itu, majelis berinai juga merupakan adat perkawinan kaum Melayu. Semasa majelis, mempelai akan ditepung tawar dengan cara mencalitkan sedikit inai dan air tepung tawar ke tapak tangan pengantin. Kita beralih pula ke etnik Cina. Di dalam majelis perkawinan, kaum Cina amat menitik beratkan tentang pemakaian pengantin. Warna busana yang dikenakan hendaklah berwarna putih, merah, ataupun kuning. Mereka dilarang memakai baju berwarna hitam, biru, atau kelabu, karena mereka percaya bahwa warna-warna tersebut melambangkan kematian dan kesedihan. Adat yang seterusnya ialah upacara minum teh. Tradisi ini melambangkan penerimaan pasangan pengantin, terutama si istri ke dalam keluarga si suami. Semasa upacara tersebut, pasangan pengantin akan memberi teh kepada ahli keluarga pihak lelaki. Seperti budaya etnik-etnik yang lain, kaum Cina juga gemar mengadakan jamuan makan secara besar-besaran semasa majelis perkawinan. Ia merupakan upacara kemuncak pada sebelah malam, dan tetamu yang hadir akan membawa angpau sebagai hadiah kepada pasangan pengantin. Selain itu, pasangan pengantin juga akan menandatangani 2 pucuk surat perkawinan di hadapan beberapa orang saksi, sebagai bukti perkawinan mereka. Baiklah, sekarang kita beralih pula kepada etnik India. Etnik India mengamalkan tradisi ikat janji yang dipanggil nicayam. Caranya ialah, wakil lelaki datang ke rumah bakal pengantin perempuan, dengan membawa barangan dalam angka ganjil seperti kelapa, sirih pinang, bunga, buah-buahan dan kumkum. Adat perkawinan kaum India yang seterusnya ialah parisam. Adat ini seperti majelis pertunangan, di mana upacara dimulakan dengan sembahyang, dan saudara perempuan yang memakai sari perlu menulis sesuatu menggunakan kunyit sebagai tanda minta restu Tuhan. Kemudian, mereka perlu memberi hormat kepada ibu bapa dan mertua dengan menukar dulang buahan dan menyapu debu suci pada dahi pengantin. Selain itu, adat tali turut menjadi budaya perkawinan kaum India. Ia merupakan lambang suci perkawinan yang dikalungkan pada kedua-dua pengantin. Pada tali, diikat segumpal benang putih disapu kunyit dan pada malam tersebut akan bermulanya majelis berinai. Seterusnya ialah adat mukur takal, di mana sebatang pokok muda ditebang sebagai tanda perkawinan dan juga sebagai tanda penyatuan ikatan suci.
pada dapatan kajian kami yang kedua, yaitu tentang aspek kekeliruan yang timbul di dalam perkawinan tempatan. Topik ini akan menjelaskan tentang kebiasaan yang sering dilakukan semasa majelis perkawinan, tetapi ia sebenarnya bercanggah dengan syariat Islam. Kekeliruan yang sering timbul dalam kalangan masyarakat mengenai adat perkawinan adalah hantaran dan mas kawin. Bila sebut sahaja mengenai hantaran dan mas kawin, masyarakat sekarang ingin mengikuti tren, seperti ingin mendapatkan barang hantaran yang gah daripada pihak lelaki. Namun begitu, ianya telah menjadi kebiasaan di mana bilangan barang hantaran adalah mengikut angka ganjil yang menyerupai adat etnik India. Aspek kekeliruan yang kedua pula ialah majelis bersanding dan menepung tawar. Selepas sahaja pasangan diijab kabulkan, majelis persandingan akan diadakan bagi meraikan pasangan. Ia diklasifikasikan sebagai adat selagi mana ianya tidak menyalahi hukum. Namun begitu, acara menepung tawar serta tabur kunyit yang menyebabkan ianya menjadi haram. Hal ini karena acara tersebut diibaratkan sebagai kepercayaan menghalau bala. Kita beralih kepada aspek kekeliruan yang ketiga, yaitu majelis kenduri yang berlebihan. Pinjaman bank adalah diharuskan jika bertujuan mengadakan majelis kenduri yang ringkas. Namun, jika pasangan pengantin membuat pinjaman bank karena ingin melangsungkan majelis perkawinan yang mewah, ianya menjadi haram. Aspek kekeliruan yang seterusnya adalah berkenaan pemakaian yang tabaruj. Telah menjadi kebiasaan, pengantin perempuan akan berhias secara berlebihan, namun ianya telah jatuh kepada kategori tabaruj. Hal ini karena perbuatan tersebut boleh menimbulkan rasa riak dan menunjuk-nunjuk kemewahan serta kecantikan. Oleh itu, diharuskan untuk bersolek hanya sekadar untuk membuat penampilan kelihatan manis dan kemas. Akhir sekali, majelis berinai juga merupakan suatu kekeliruan dalam kalangan masyarakat. Majelis berinai adalah tidak dituntut dalam Islam. Namun, hukumnya menjadi harus bagi pengantin perempuan, tetapi sekadar terhat sehingga pergelangan tangan dan tidak mempunyai unsur yang meragukan atau seakan-akan berupa tatu. Corak yang dibenarkan untuk berinai adalah seperti corak bunga-bungaan dan tumbuh-tumbuhan sahaja. Setiap permasalahan pasti mempunyai penyelesaiannya yang tersendiri. Umat Islam khususnya, tidak kira bangsa Melayu, Cina, India, Sikh dan lain-lain, kita mestilah sentiasa berpaksikan kepada ajaran Al-Quran dan As-Sunnah, di mana di dalamnya terdapat 1001 solusi untuk pelbagai aspek permasalahan yang timbul di dalam kehidupan. Begitu jugalah dengan aspek perkawinan, ataupun yang dipanggil sebagai fiqh munakahat di dalam bidang fikah. Jika seseorang lelaki muslim berhasrat untuk mengahwini seorang perempuan muslim yang lain, langkah pertama yang disarankan oleh Islam ialah khitbah. Khitbah bermaksud melamar atau merisik seorang perempuan yang ingin dinikahi, ataupun lebih dikenali dengan nama pertunangan. Setelah itu, barulah bakal pengantin akan bernikah. Akad nikah mestilah memenuhi syarat sah dan rukun akad nikah. Rukun-rukun tersebut terbahagi kepada 5 perkara, yaitu pengantin lelaki, pengantin perempuan, wali yang sah, 2 orang saksi yang adil beserta lafaz ijab dan kabul. Apabila kesemua perkara ini dipenuhi, makalah sahlah ikatan perkawinan tersebut. Seterusnya, majelis walimatul arus. Majelis walimah bermaksud kenduri, bagi meraikan atau merayakan pengantin baru. Ianya juga amat digalakan di dalam Islam. Tujuan mengadakan walimah adalah untuk mengumumkan pernikahan, di samping menggembirakan pengantin yang baru menjejaki jenjang pelamin. Ia juga sebagai tanda kegembiraan orang tua karena mendapat menantu baru. Merujuk kepada masalah tabaruj pula, solusinya adalah berbalik semula kepada perintah hakiki agama Islam yang memerintahkan orang perempuan untuk menutup aurat dengan sempurna.
Pengantin hendaklah memastikan busana perkawinan yang dikenakan, menutup aurat, tidak berlebihan untuk tujuan bermegah, serta tidak menyerupai agama lain. Permasalahan seterusnya yang dibincangkan di dalam kajian ini ialah pembaziran di dalam perkawinan. Solusi bagi masalah ini ialah konsep et-taisir. Konsep et-taisir bermaksud memudahkan urusan perbelanjaan perkawinan, tanpa perlu menyusahkan sehingga berhutang dan membebankan. Untuk pengetahuan semua, di negara kita, kawin campur bukanlah suatu perkara yang asing lagi bagi rakyat tempatan. Untuk perkawinan campur yang melibatkan percampuran kaum, etnik dan budaya ini, selagi mana perkawinan tersebut mengikut kepada panduan yang telah ditetapkan oleh syariat Islam, maka sah ikatan perkawinan tersebut. Contohnya seperti masyarakat Cina Muslim. Adat perkawinan kaum Cina seperti upacara minum teh dan memberi angpau, boleh dilakukan seperti kebiasaan adat karena ianya tidak melanggar hukum Islam. Kesimpulannya, tidak kira bangsa, etnik atau budaya yang terdapat di Malaysia, setiap umat Islam hendaklah menjalankan majelis perkawinan mengikut garis panduan yang telah ditetapkan oleh agama. Setiap pasangan pengantin dan ahli keluarga bebas untuk merayakan perkawinan mengikut adat dan budaya masing-masing, tetapi hendaklah mematuhi syariat Islam.